Jengkut bae, udah kayak orang kagak punya tulang. Biasa. Galau lagi gua. Angger, galau mulu. Gua kira tipes kali lu. Bos, gue, gua penyakitan. Lah, kali. Mana mongkel we lagi kayak angka 3. Ikut guanya. Kemana? Sono nyari sendal. Ayo dah, daripada gue bete. Gue dandan dulu ya. What? Dandan we udah kayak di nyemol. Ayo dah. Lah katanya dandan ini begitu-gitu juga lu. Anda lu katain, awang gua. What? Oh, wow. Aduh, ini langsung jalan. Ada gue. Itu toko sendal. Orang ada di sini mah. Sono. Hah? Lu dari tadi katanya di sendal. Orang kagak ada di situ. Hat, gue banget. Katanya nyari sendal. Toko dilewat-lewatin doang dari tadi. Bukannya beli. Emang gua beli. Gua mau nyari. Kata lu tadi nyari sendal. Lah, iya, gua nyari sendal, sendal gua hilang. Tuh, kamu nyeker dari tadi. Oh, pantesan. Kanan kaki aku mulu. What? Dasar musik.